Dave? Just what it was. Fucking nua don lá aniu, no. Broad. Agus is say broad an fucking gwilg pride. And I tell them about how Irish has jumped onto the social media bandwagon. Well, tá sé tí luúta sa lá cuid. Dave a chuirde fáilte chuig má láscrad. Well, lads, is he on cuid? Well, ní bheas a ggóil tádarón. Sé sin mar ag an bhil garage. Sílim sin nach méanú nach sasan na beg, go sílim sin nach piú bhaine bheith na státa. Neasblach. Camid go léir rud éigen dhéanamh, gimíomh éigans. Má Tommy chun an teanga seo a chláánú. Fuckle suas. Sin á láir den ish. Agus a chuide. Fáilte rá Connemara. Ceapa bhfuil níos mú gaige ag daoine na mar a cheapan siad. Slán.